Hi everyone. Kechengsi ke neli ahin pen ning kangsam pen nanglitum aphan kethe keding, kebi kethe, korte ingjir atum aphan ta neli ning kangsam pen nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. To tangte non neli ning kangsam pen nanglitum aphan ta kardom nangpajir-iklo lasi. To langpon sinang, koson sini, koson langme ne langno sini. Seta lake lamarjan binong kali de, binong kali mane kalang teng seta itum shooting pon bom ahut, behind the scene, itum ka shooting pon ahut, apotlo lasi, chingnek kami ti komarli. Jirpo jirpi atum, nangtum ta chingnek tha de, ta chingnek dolo. To ante, langpon sinang. Rani, rani to, play lo. Wow, wow. Low battery. Please charge. Okay. Langno dak sita nangpaklang-etlo jirpo jirpi atum, non ke nanglitum avelo neli channel aphan like non, subscribe non lapen neli channel YouTube Aklim Lamarjan along neli channel aphan subscribe non, nanglitum kanghon neliphan nangpajir-ik non, ansi kelang me, kechok kethekji aphansi neli ta methang chebor-i ponlo, lasi nanglitum aphan ta suri suri akardom nangpajir-iklo, athe people abate nanglitum neliphan labangso video nang support apot lasi neli ansi nanglitum aphan kelang me nangpaklang pon-ikpo, lake non kevangji Bhomkuru arni chonghong-ik ding non langmepikji. Itum lapen akehelo kehelo damji, nangtum tha, nangtum tha bang. So, okay, dome thakme. Kurvangthu, nangtum kelang aphan, lasi, choro-iklo, kardom.